E 6,000 tāra noa iho te uara o tētahi korowai i hokona atu ai i te whare tauhokohoko o Canterbury i Ingarangi. Kāore te whakapapa o tēnei korowai i te tino mōhiotia, engari he ai ki ngā kōrero, nō te rohe o Te Wairoa. He korowai i whakamāramahia i roto i ngā matarere hokohoko a te Pākehā. I think the auctioneers catalogued it as some feathers behind glass. Inā te tīmatanga o nā whakamārama mō tēnei korowai. Lots of interest in this, the Maori feather cloak from from the Wairua region. Nā tētahi wahine i hoko te korowai nei, me nā mapi nei, mō te 28 pāuna, arā he 80 tāra ki ā tātou moni. Ko nā tuhituhinga e whai pāna ana ki te taha whakarua o Te Wairoa, arā a Iwitea me Whakakī. Neke atu i te 40 tau e mau ana ēnei taonga ki ōna ringaringa. Engari i roto i tōna whakaaro anō kua pakeke rawa ia, i puta ai te whakaaro me hoko. It shows the land holdings of, and I hope I pronounce this correctly, of the Wairau counties. Ko Te Wairoa tērā. It is thought that the cloak was probably brought back by a settler to Scotland sometime in sort of either the late 19th or early 20th century. Ki ngā rangahau mai te whare taonga o Te Wairoa, te āhua nei he huruhuru peihana, pīkaokao, heihei hoki. It mentions the the brown paddock on there, which I think refers to a John Hunter Brown, somebody who actually came over to Scotland and possibly, and he may have actually brought the the cloak and the map with him. Ko te kaipupuri i ēnei taonga ināianei he Amerikena, mō te pūtea 2.5 pāuna, arā, he 6,000 tāra. Tini Molyneux, Te Karere.